Le frisson. Vive les mots nouveaux de l'école nouvelle. Vive ces jolis mots, brillants et savoureux, qui ne méritent pas qu'on leur cherche querelle. Ils font si peu de mal et sont si peu nombreux. Qu'est-ce que 4 mots que l'on irait combattre? La vieille langue est-elle en danger de finir? Leur grand tort, justement, c'est de n'être que 4. Et, si connu déjà, de toujours revenir. Et puis il faut compter avec nos modernistes, fins, subtils, nuancés, raffinés, aiguisés, qui ne font jamais métier de copistes. Ils veulent que les mots aussi soient névrosés. Ensoleillé, je crois, est le premier en date. Les fidèles se l'ont passé de main en main. On était tout porté pour assoiffer qui flotte. Et le buet fait un énorme chemin. L'oreille ne va pas mal. N'avez pas de l'avance. On dit auréolé aussi négligemment. Envolement n'a pas le coup d'aile qu'on pense. On peut se contenter pourtant d'envolement. Ah, troublant, par exemple, a satisfait les hommes. Il était attendu dans ce siècle du cœur. Ciel troublant, vert troublant. Les femmes sont troublantes, avec un petit air moqueur. C'est troublant, le vois-je, a réussi si vite qu'il devient assommant. On en est hébété. Ou longtemps au palais, aux courses, en visite. Sarcé même l'emploi avec autorité. J'aime mieux des cadans qui baissent encore la tête, qu'on pousse avec regret, qu'on pousse cependant. Décadent et charmant. Pas bientôt l'opérette où Baron s'écriera « Je suis un décadent ». Ah, le grand mot, le mot qui fermente et qui gronde, le mot sans parallèle et sans comparaison, le mot mystérieux qui contient tout un monde, le mot sacré, le mot unique, c'est frisson. Nous avons les frissons de Zola qui les sème, celui de Maupassant, celui de Paul Bourget. Je passe Rolina, lui, c'est le frisson même. Il ne nous manque plus que le frisson d'Annette. Depuis que ce frisson apparut dans l'école, que la vue se répandre et bientôt dominer, les fidèles ont pris le frisson pour symbole, et toute la tribu s'est mise à frissonner. On ne croira jamais que des gens ordinaires, qui vivent comme vous et moi, de bons garçons, aimables, bien portants, de mœurs assez légères, passent journellement par autant de frissons. Le matin, en ouvrant les yeux à la lumière, frisson. Pour allumer son feu, nouveau frisson. Frisson en entendant le pas de sa portière. Et ce sont des frissons à perdre la raison. Lassé de son frisson, on prend celui d'un autre. On ouvre Baudelaire en poussant ses tisons. Et l'on se berce alors, on se grise, on se vautre dans la collection des modernes frissons. On sort, et voilà donc ces cités qu'on renomme. Toujours la même brume et le même horizon. Penser comme Pascal, parler comme Prudhomme. Misérable acteur. Frisson, frisson, frisson. Bien léger qu'on a envie, dont on s'embarrasse. Qu'êtes-vous triste bien devant notre réseau? La beauté n'a qu'une heure, et le frissonner passe. Le pouvoir, une erreur. Le génie, un frisson. Lorsque vient le soir, quand plus mélancolique, les psychologues vont chercher la pamoison, prendre des airs d'Hamlet dans les maisons publiques, ils nous la font encore avec le vieux frisson.
Ce siècle qui finit est plein de dilettantes, obligés de se taire et de se renfermer, et qui nous apprendraient des choses étonnantes s'ils avaient sous la main de quoi les exprimer. Les uns sont beaux, parés, couronnés, on les pique. Ils rêvent un soleil nouveau chaque matin, des amours de Dieu jeunes et des palais féeriques qui crouleraient sous l'or, la chair et le satin. Les autres ont cueilli la fleur du paricisme. Ils fêtent Vermina comme on fêtait Cloris, un bégalant jeté dans le naturalisme qui sourit de leur grâce et de leurs vieux iris. Et d'autres, sorbonniers amoureux des mystères que Descartes a vu s'enfuir avec Vénus, demandent leurs secrets aux ivresses vulgaires. Ils ont les yeux hagards des voyageurs perdus. Ils portent avec eux l'âcre souci des veuves, l'appel désespéré vers quelques Sinaï, et pour nous raconter leurs impressions neuves, voudraient des instruments qui n'aient jamais servi. Impassible de droite, impassible de gauche, aimable sélecté qui ne croyait à rien, et qui croyait encore, enfant, à la débauche. Vous vous amusez bien, vous vous amusez bien. On dirait qu'avant vous, nous étions des barbares, et que les derniers nés du monde d'aujourd'hui, vous avez découvert, avec des efforts rares, l'irrévérence aux dieux, les filles et l'ennui. Que l'homme jusqu'à vous vivait dans une étable, que personne avant vous n'avait croisé les bras devant cet univers splendide et misérable qui promet le bonheur et ne le donne pas. Vos pères ont connu l'éternelle détresse, la désolation des jours irrésolus. Ils se sont arrêtés pour noter leur tristesse et jeter dans le monde une larme de plus. Ils chantaient des douleurs plus hautes, plus dignes, rêves de grands amants ou de vieux citoyens. Ils ne demandaient pas pourtant de nouveaux signes, mais ils se rattrapaient dans l'emploi des anciens. Allez, cherchez des mots, s'il en faut pour vous plaire. Cherchez le mot savant et qui va jusqu'au bout. Quand vous aurez trouvé votre vocabulaire, donnez-nous quelques lacs et quelques nuits de